Los escorpiones son fácilmente reconocibles por su cuerpo segmentado, dividido en dos regiones principales, el prousoume y abdomen. Tienen 8 patas en total, como todos los arácnidos, y un par de pedipalpos que a menudo se utilizan para sujetar presas. Sin embargo, lo que más destacan los escorpiones es su largo y curvado aguijón venenoso, llamado telson, que se encuentra en el extremo del opistosoma. Este aguijón es utilizado para inyectar veneno a sus presas o para defenderse de posibles amenazas.